Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынхахьчареи рминистрра алшарала еиҿкаау ателехәаԥшратә проект «Акультура аамҭа». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Аинтерес зҵоу, иалкаау акультуратә хҭысқәа ган рацәала иаарԥшны шәрыхәаԥшырц шәылшоит ҳдырраҭара «Акультура аамҭаҿы». Иахьатәи ҳапрограммаҿы хадара руеит. Аԥсны Урыстәыла 2018 шықәсатәи акультуратә сезон аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҭоурых-культуратә ҭынхахьчара иазку есышықәсатәи аҭҵаарадырратә конференциа амҩаԥгара. Аҽыхынҵа зыԥсҭазаашьоу аҟаза ииубилеитә мш азы Аԥснытәи асахьаҭыхратә цәыргақәҵа хадаҿы иаартын еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы Виссарион Ҷыҷба ихатә цәыргақәҵа. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Акультура аамҭаҿы». Ԥхынгәы 5 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә милаҭ музеи ахыбраҿы имҩаԥысит Аԥсны Урыстәыла 2018 шықәсатәи акультуратә сезон аҳәаақәа ирҭагӡаны есышықәса еиҿыркаауа аҭоурых-культура ҭынхахьчара иазку аҭҵаарадырратә конференциа. Сынтәа уи аконференциа атема хадас иаман аҭоурых-культура ҭынхахьчараҿы агеоинформациатә система аҵакы. Аконференциа иалахәын аҭоурых-культура ҭынхахьчара аганахьала Аԥсни Урыстәылеи рҟынтә аекспертцәеи агеоинформациатә система аԥҵара аус аҿы аспециалистцәеи. Урыстәыла акультуреи Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистррақәа аҭоурых-культуратә ҭынхахьчара аганахьала рнапы зҵарҩыз 2018 шықәсазтәи аусмҩаԥгатәқәа Урыстәыла Аԥсны 2018 акультуратә сезон аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысыз ари аҭҵаарадырратә конференциаҿы хықәкы хадас иҟан агеоинформациатә системақәа рышьаҭала аҭоурых-культуратә ҭынха обиектқәа релектронтә шәҟәынҵақәа раԥҵара аганахьала иҟоу аԥышәа аимдара. Аконференциа зҽалазырхәыз Москватәи, иара убас Аԥснытәи аспециалистцәа алацәажәон аҭоурых-культуратә ҭынха обиектқәа рыхьчара аус аҿы аинформациатә ресурсқәеи атехнологиақәеи ҭыԥс иааныркыло, урҭ раарԥшреи рыҭҵаареи рыхьчареи аҿы аинновациатә знеишьақәа ахархәара шрымоу. Иара убас ирылацәажәеит аҭоурых-культуратә баҟақәа рыхьчареи рхархәареи ирызку азинтә зҵаарақәа, азакәанԥхаратә шьаҭа аҭагылазаашьа, уи аамҭа иашьашәало аҟаҵаразы аҭыԥантәии адәахьтәии аиҩызарақәа ган рацәала русеицура. Агеоинформациатә система ашьақәыргыларазы Урыстәыла ирымоу аԥышәа хархәашьас иамоу ҳәа аҭоурых-культуратә ҭынхахьчара иазкны акрызҵазкуа апроблемақәа. 2016 шықәса раахыс есышықәса имҩаԥысуа ари аҭҵаарадырратә конференциа аҭоурых-культуратә баҟақәа рыԥшаареи, рыҭҵаареи, рыхьчареи, иара убасгьы реиқәырхареи аус аҿы ҵакыс иамоу далацәажәеит ҳара ҷыдала ҳзыцәажәоз Москватәи акультуратә ҭынха ахьчара аиҳабы иабжьгаҩ Иулиа Логинова. Встречались в 2016 году, мы говорили о начальном пути, о том, что можно сделать, то, что необходимо сейчас сделать для сохранения объектов. Сегодня мы уже обсуждаем создание геоинформационной системы, не просто создание, а уже апробация и внедрение, которое будет уже к концу этого года действительно введена в Республике Абхазия. На мой взгляд, коллеги идут достаточно большими темпами, и то, что наше общение не, скажем так, не сконцентрировано только на вот этих двух рабочих днях раз в год, а мы общаемся постоянно и встречаемся на других площадках, в том числе и на наших мероприятиях, оно действительно показывает большой темп и желание, и возможности абхазской стороны в развитии тематики сохранения объектов культурного наследия. Вот, с нашей стороны мы, конечно, всячески поддерживаем и не рассматриваем это как только с нашей стороны рассказ о нашем опыте, а мы это тоже рассматриваем как ваш опыт, потому что некоторого вида объектов культурного наследия, к примеру, памятников археологии в таком виде в Москве, естественно, не существует, и поэтому для нас тоже этот опыт сохранения, он интересен. Ԥхынгәы 6 рзы Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрраҿы ишьақәырӷәӷәоу агастрольтә план аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәдоуҭатәи араион Ҷырхәа ақыҭа анхацәа идырбан аԥсуа фильм аҿы Аԥсны жәлар артист Виачеслав Аблотиа здубляж ҟаиҵаз еицырдыруа арежиссиор Роберто Беннини исахьаркыратә фильм «Аԥсҭазаара ссируп». Ԥхынгәы 13 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аопертә шәаҳәаҩы Кристина Иашԥҳаи сопрано, Владимир Магомедови контртенор еицымҩаԥыргаз аконцерт. Абаҩхатәра злоу ашәаҳәаҩцәа аԥсуа зыӡырҩцәа иддырҳаит еицырдыруа акомпозиторцәа Перголиози, Глиук, Гендель, Вивальди, Моцарт, Россини, Пуччини, Верди, Кальман, Оффенбах, Римски-Корсаков уҳәа рырҿиамҭақәа рҟынтә ариақәа. Ԥхынгәы 21 рзы Аԥсны Ареспублика Ахада иадминистрациаҿы имҩаԥысит инарҭбааны еиҿкааз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Адыгеиа Ахада Мураҭ Каумбелови реиԥылара. Уи далахәын Аԥсны акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳа. Акультуратә диалог аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Адыгеиеи рыбжьара акыр шықәса раахыс имҩаԥысуеит амузыкатә проектқәеи атеатртә гастрольқәеи, асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵақәеи рыла аимадарақәа. Ԥхынгәы 23 Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ иамшуп. Есышықәсеиԥш сынтәагьы уи амш азы Аԥсны Ахадара алархәны еиҿкаан еиуеиԥшым аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы имҩаԥысит амузеи аекспонатқәеи афотоҭыхымҭақәеи рцәыргақәҵа. Ахәылбыҽха Уасил Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы имҩаԥган аԥсуа артистцәа рымчала еиҿкааз аныҳәатә концерт. Ԥхынгәы 17 рзы Фазиль Искандер ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы қәҿиарала имҩаԥысит Реи Куни иҩымҭа аклиникатә хҭыс иалху аспектакль апремиера. Иласу, илахҿыху, ирччагоу ари акомедиа иқәиргылеит ҷыдала атеатр ашҟа иааԥхьаз, изныкымкәа Аҟәатәи аурыс драматә театр аҿы аспектакльқәа ықәзыргылахьоу Урыстәылатәи арежиссиор Николаи Ефремов. Ԥхынгәы 3 рзы Аԥснытәи асахьаҭыхратә цәыргақәҵа хада азалқәа аҩбагьы ҭырҭәааны иаартын сынтәа з75 шықәсатәи ииубилеи азгәарҭаз еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы, аҿыханҵаҩ, арҵаҩы, ааӡаҩ, зыԥсҭазаара зегьы аҿыханҵатә ҟазара иазызкыз арҿиаҩы, Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Виссарион Ҵәыџьба ихатә цәыргақәҵа. Уамашәа еилаӡҩо, илашоу, иҭырҭәаау аԥшшәқәа рбеиарала еибарку аҟаза иусумҭақәа рцәыргақәҵа аартра иалахәын ҳара ҳкорреспондентцәагьы. Еиҭалҳәеит Светлана Қәырсаиаԥҳа. Аҿыханҵаҿы зегьы ирхадоу аԥшшәоуп ҳәа иԥхьаӡоит зыԥсҭазаара зегь аҿыханҵатә ҟазара иаҵоу амаӡа аилкаара иазызкыз, еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы Виссарион Ҵәыџьба. Уи иусумҭақәа шамахамзар зегьы, ҳәарада, ари ахшыҩҵак дырҵабыргуеит. Урҭ уанрыхәаԥшуа, иџьоумшьар залшом ԥшшәы мацарак заҟа цәылаԥштә хәамоу, заҟа ҟазшьа ҷыдагьы аанарԥшуа. Иҭырҭәаау, инарҵаулоу аҟаԥшь, агәҭынчымра узцәырызго амцабз иаҩызоу аҟаԥшь, апырпыл еиԥш ицо аҟаԥшь, ашәарҭаратә цәанырра узцәырызго ашьаԥшшәыла ҟаԥшь, агәырӷьара иазҳәо иуаркалеиуа аҟаԥшь, ираҳаҭӡа угәы зырԥхо ацәыҟаԥшь, аҩежь, аиаҵәа, ус заҟа. Ари асахьаҭыхҩы иусумҭақәа иарбанзаалак аҿ ухызхуа, уеилзырхуа аԥшшәқәа реилаӡҩара уамашәа рырхәмарроуп. Сахьаркыратә зхәыцшьала иаарԥшу аҭыхымҭақәа роуп. Виссарион Ҵәыџьба ирҿиамҭа ааизакны уахәаԥшуазар, Аԥсны акрызҵазкуа аҭоурыхтә хҭысқәеи аԥсабара иаҵоу абеиареи аԥшӡареи ула иаахгылоит, аха уи ахҭыс еиҭаҳәарала акәымкәа, ассоциативтә зхәыцшьала, аԥшшәқәа реиларсрала иаарԥшны шәыгала иҩу аҭоурыхуп. Ҷыҷ иҩызцәа са исықәлацәоуп. Кыраамҭа ҳаицныҟәон, ҳаибадыруан. Аҟазара еилызкаауаз сакәӡам, аха сазааигәоуп, избан акәзар, абарҭ сахьрыцныҟәоз иснырит ирацәаны. Иара иаԥҵамҭақәа урыхцәажәозар, са еилызкаауа среиуӡам, аха сгәы ҟарҵон. Ашәыгақәа аԥштәқәа ирхәмаруан. Ԥхьаҟа узгаша ашәыгақәа цәыригон. Еилахәмаруан дара рыҩныҵҟагьы. Ҷлоутәи ақыҭатә школ аҿы аҵара зҵоз арԥыс асахьаҭыхра гәыбылра изцәырҵит 16 шықәса анихыҵуаз. Уи ауп дназгаз Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа ашҟагьы, анаҩс Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиа ашҟагьы. Убарҭ ашықәс харақәа раахыс уахгьы-ҽынгьы дызмырҭынчуа, хьаас имоу, ихы-игәы иҭоу, ҩныҵҟатә блала иибо аԥшшәқәа ашахь реиагара ауп. Аамҭа егьа иуадаҩзаргьы, ааԥсарак ҟамҵакәа, ԥсеивгарак имамкәа иқыцә аус аируеит. Уи ауп ԥсшьарасгьы, ԥсеивгарасгьы, мазарасгьы имоу. Уи ус шакәу умҩашьо иубоит асахьаҭыхҩы 75 шықәса ихыҵра иазкны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә цәыргақәҵатә зал аҩбагьы иҭырҭәааны еиҿкааз ихатә цәыргақәҵа анубо. Иҭабуп ҳәа ибҳәо, абриаҟара даҽа хынтә, даҽа залқәа ыҟазаргьы изырҭәыша усумҭақәа имоуп. Света бебымдыруеи, ари ихҭеигахьоу, Аԥсны ашәарҭара инҭагылаз инаркны, абри ақырҭқәа дареи ҳареи ҳаиҿагылара аамҭа, амҩа ҳанықәыз, есқьынагьы абри аԥхьа дгылан, ибымдыруеи, аӡәгьы иашьҭахь ахаан дымгылаӡацызт, убра дахьӡон, абри иҟазара дахьӡон, аҿар рааӡара дахьӡон, дызхьымӡоз ҳәагьы ыҟаӡамызт, арахь иара дубаӡом, аха ишәаралада дыҵазар акәхап, аԥсуаа жәаԥҟак рымами. Даараӡа иахьа абра ҳазхәаԥшуа, аиаша басҳәап, нас, ҳсахьаҭыхцәа абри ацәыргақәҵақәа рахь ианааиуа, натиурмортқәа, пеизажқәа, иаҳа абри хҭакны иҳамоуп. Ара бахәаԥши, шаҟа сиужет рацәала композициақәа ыҟоу. Ас акомпозициақәа аҩра мариазар, зегьы иаҳмыҩуази, аха иҳалшаӡом. Иара абри зегьы илиршеит. Нас ара иахьа имаҷуп графика. Ара ахшырҭа ҳмоуит, ирацәоуп аграфика. Уаанӡа аграфикақәа ҟаиҵахьан, ибгәалашәозар, даара уамашәа иубаратәы ҟазарыла, абна хусумҭак хшьуп, аграфика егьирахьгьы хшьқәоуп. Даара ирҵауланы узызхәыцша аҟазара, абри урысшәала уҳәозар, образное мышление рымҳәои, абри иара иҟны даараӡа иҵаулоу, ахәыцра зҵоу, аҟазара зцу, аилкаара змоу, ԥштәыла иаҭахым, дахьбырхалак, ҳара ҳаԥсуа ҟазара аҟны иӷәӷәаӡоу ауасхыр рымҳәои, ауасхыр шьҭеиҵеит. Аиубилеитә експозициаҿы иҟаз аҟаза иусумҭақәа ирыҵаркуа аамҭа шәышықәсабжа рҟынӡа инаӡоит. Ара иубон еицырдыруа ацәыргақәҵақәа рҟны изныкымкәа иалыркаахьоу реиԥш, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иаԥҵоу иусумҭақәагьы. Аԥшшәқәа реилазаашьеи иаадырԥшуа агәалаҟазаареи рыла ухаҿы иаанымхар залшом агәхьаагара, аԥҭа амҩасқәа рышәшьыра, Аҟәа агаҿа, аршышра, аҵан, аԥҳәысеиба, сан лыгәҭахәыцрақәа, Аҟәатәи апеизаж, ахагацәеи ақьачақьцәеи рдунеи, ассир аира, иара убас ҳаибашьра иазку марттәи амш уадаҩқәа. Арҿиара иацу аҩныҵҟатәи агәыҩбарақәа ирхылҿиаауа ахатә цәаныррақәа зныԥшуа аусумҭа иахьа сара исзымшым уҳәа убас ирацәаны. Ари ацәыргақәҵа ииашаны ныҳәаҵәҟьаны иҟалеит Виссарион Ҵәыџьба иҿыханҵа бзиа избо, иазҿлымҳау зегьы рзы. Аҟазара имш ахәаԥшцәагьы рымшуп, лҳәеит ацәыргақәҵа аартраҿы иқәгылан ажәа зҳәаз аԥсуа поет, ахәыҷтәы журнал Амцабз аредактор хада Инна Аҳашԥҳа. Ҳажәлар аибашьра иалҵыз аԥсҭазаара ауадаҩрақәа ирхыргаз макьана изацәымцаӡац, абас иаҳа ргәы маҷны ианыҟоу, ашәыга иаҳа зыԥшшәы цоу ҳанахҭыгәыло, иахьа оумашәа ашәыгақәа лахҿыхны аныҳәа мшы иақәшәо иҟаҵоушәа збоит сара сахьахәаԥшуа. Избан акәзар, амра ҳахьааҩналаз амра ҩнаԥхошәа, ашәыгақәа зегь убыс амра еиԥш иугәыдыԥхалон. Уи иара Сергеи ихаҭара, иуаҩра, иламыс дааизакны Сергеи идоуҳа иалҵызшәа сахәаԥшуеит. Сергеи убыс иҟоу уаҩуп, ибжьы мыргаӡакәа, иаҳҳәап, арҿиараҿ еиҳараӡакгьы ауаҩы иусумҭақәа иҩуа, асахьа ҭызхуа, асахьаҭыхҩгьы дмыҩуеи, убыс ашәыгақәа ианызраало, ажәа иазҟазоу ауаҩы ҿымҭӡакәа иусумҭақәа анцәыригалак, урҭ иаҳагьы иуарҳәо рацәахоит, ихьаа зегьы, иныҩ зегьы, аԥсҭазаараҟны иныҩ зегьы убырҭ ирныԥшуеит. Сергеи убыс иҟоу уаҩуп, ҿымҭӡакәа, уадаҩрак аныҟоу, ҳара ҳазегьы ҳгәамҵ-хамҵуа ҳаныҟоу, иара ашьшьыҳәа хшыҩ хьшәашәала дтәаны дахәаԥшуеит, абарҭ зегьы еиҿыбааны, хшәаӡшәа еинаало, еиқәыршәаны рцәыргашьа дақәшәоит. Виссарион Ҵәыџьба иусумҭақәа рӷьырак аҿыхратә бызшәала Аԥсны акультуреи аҭоурыхи рдаҟьақәа ҳазаадыртуеит. Лыхны, 1966, Ахра ашәа, Иаҳхылаԥшхәу лахь сумҭан, актиор Леуарса ду, актриса Роза Дбар лсахьа, Еилырныҳәа, аинтерес аҵоуп иҿыцу иусумҭа Аҳәынҭқар. Виссарион Ҵәыџьба дреиуоуп иахьазы даара зхыԥхьаӡара маҷхо иалагаз, ииҳәогьы, ииуагьы зыԥсҭазаашьа уамашәа иақәшәо, хӡыргарак ҟамҵакәа, ааԥсаракгьы инмырԥшкәа, анхаҩ бзиа иеиԥш, есааира зус иаҿу арҿиаҩцәа. Иҟан аамҭақәак уи иԥсеиԥш бзиа иибоз иус хазы инышьҭаҵаны, ижәлар рмилаҭтә хақәиҭра зрықәԥараҿ даӡәыкны данрылагылаз, аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылагьы асахьаҭыхҩы дыҟан ижәлар зегьы ахьыҟаз. Уи азгәеиҭеит ицәажәараҿы Виссарион дқәыԥшаахыс ҩыза гәакьас имоу, еицырдыруа апоет, апублицист, ауаажәларратә усзуҩы Геннади Аламиа. Аҭоурых уҩыр ҟалоит ажәала, аҭоурых уҩыр ҟалоит, ашәа ианыԥшыр ҟалоит, музыка, нас, ажәакала, зегьы ирныԥшыр ҟалоит аҭоурых, аха асахьаҭыхратәы уи хазуп. Сахьала, шәыгала иҩу, ус уҳәаруазар, иҩу аҭоурых, уи уа мцҳәашьа амаӡам, уа ицәыргоуп, уа, нас, ажәала аҭоурых ануҳәо, дасу иара иҭоурых еиҭеиҳәоит, дасу иара ифырхаҵаратәы еиҭеиҳәоит, ара уҩыза акгьы узыҟаҵаӡом. Ара иҟоу шыҟоу иҟазароуп, иҟоу шыҟоу иубоит, аиаша ҳәа акраҟазар, абри ажанр аҟны абри ыҟоуп. Убри аҟнытә Сергеи, Аԥсны иахнагахьоу аҵыхәтәантәи, Сергеи сареи ҳаиҩызцәоуижьҭеи, ҳаибадыруеижьҭеи заҟа шықәса ҵуеи атәы ҳәара цәгьоуп. Убри даазыруеижьҭеи есымша игәы иҭыхоз, ихы иҭыхоз, дызҿыз, аԥхьа инеиуаз дрылагылан, аԥхьа инеиуаз дрыцны, аԥхьа инеиуаз дынрыԥгыло цәгьаҟан, дызҿыз убри акәын. Иара уи ишынҭаацәаз ус иҟан, иашьеиҳаб Кәыри ҳәа заҳҳәоз Ҵәыџьба иоума, иаб иоума, иан, ажәакала, дшынҭаацәоу. Сара Сергеи ҳәа анысҳәо, абас иара ихаҭа далкааны исҳәаӡом, Сергеи, абри иҭаацәара зегьы-зегьы реибаркыра, абри зегьы сазхәыцны ауп ишысҳәо. Убырҭ зегьы-зегьы Аԥсны азыҳәан аџьабаа збоз, Аԥсны имҩаԥысуаз амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалахәыз, аӡәы дшиашаз далахәын, даҽаӡәы, иаҳҳәап, даҽакала, аха абарҭ иалахәымыз уи аҭаацәараҿы аӡәгьы дыҟаӡамызт. 60 шықәса инарзынаԥшуа изхыҵуа Виссарион Ҵәыџьба исахьаҭыхратә рҿиараҿы иқыцә аус арура, еснагь, есымша, шьаҿа-шьаҿала иааирԥшуеит ихатә ԥсҭазааратә позициа, иуаҩытәыҩсатә хаҭара, имчхара, идоуҳара, иԥсадгьыли иуаажәлари рахь имоу абзиабара. Агәра ганы ҳаҟоуп аԥшшәы ссирқәа реилаӡҩарала ахәаԥшцәа рыгәқәа зырԥхо, изырлашо аҟаза иусумҭақәа наунагӡа ишаанхо ҳмилаҭтә сахьаҭыхратә ҭоурых аҿы. Зымҽхак ҭбаа, зыҩаӡарагьы ҳаракыз ари ацәыргақәҵа аартын ԥхынгәы 20 рҟынӡа. Урҭ амшқәа зегьы ацәыргақәҵа иаҭаауан аҟаза ирҿиара азҿлымҳара зҭо ахәаԥшцәа. Уажәы ишәыдаагалоит ахәаԥшцәа агәаԥхара ҷыда рызҭаз ацәыргақәҵа автор Виссарион Ҵәыџьба иҿцәажәара. Уи диҿцәажәоит Светлана Қәырсаиаԥҳа. Ашкол аҿы рҵаҩыс даҳзааит, Қарҭтәи ауниверситет Кавказтәи абызшәақәа рыҟәша дҭан, Костикова Зинаида Петровна. Абри апрактика Ҷлоу дахысуан, абызшәа, аԥсуа бызшәа аҵаразын. Ауниверситет даналгагьы Ҷлоу рҵаҩыс дааит. Лара даара абри алитература, аурыс литература ҳалҭон, аха алитература инаҷыданы асахьаҭыхыҩцәа дуқәа, аурыс сахьаҭыхыҩцәа, абра мраҭашәарахьтәи асахьаҭыхыҩцәа ральбомқәа ааганы абри аҿкы ҳалалҵеит. Нас убыс ҟалҵон, 15 мш, 20 мш рахьы абри ашәҟәқәа аашьҭыхны, екскурсиа ҳасабла, нас Ҷлоу абаақәа ахьыҟаз егьыс абрахь ҳганы дҳацныҟәон, ҳалзааигәалкит, агәыбылра ҳлыркит цәгьала. Убри лоуп еиҳарак изыбзоуроу, аиаша азыҳәан. Исгәалашәоит, 10-тәи акласс ҳаналгоз, атема ҳалҭеит, узакәхарц иуҭахуи ҳәа. Убри аҟынӡа аҿкы слыркит сара, ссахьаҭыхыҩхарц сҭахуп ҳәа, абыржә иахьа саԥхьандаз ҳәа сыҟоуп убысҟан. 40 шықәса рышьҭахь иҟауҵаз уажә иахьа узҿуи, реиҿыԥшраҿ уеицәахама, уеихама, уҽумԥсахар ауӡом уи, зегь акоуп, уҽуԥсахуеит, абри уҽшуԥсахыз уаҵәы иаҭа хықәкыс ишьҭухуеи? Убри краҵанакуеит ас ианубо. Сгәы иаанагоит, аиаша азыҳәаны, џьара уеицәахоит. Аиаша сҳәоит, џьара уеицәахоит. Џьара абри агәамч уцәыӡуеит. Аамҭагьы иара атәы ҟанамҵо, ауаҩы дагьхозар акәхап, агәаӷьра ануцәыӡуа ауп. Уажә избоит сара, 30 шықәса раԥхьа агәаӷьра исымаз иахьа исымаӡам. Усҟан усумҭа хьаас иумаӡамызт, ибжьысуама, еиқәхоума, абри анҵрауоу иамоу ҳәа ухәыцӡом, апроцесс, аусура апроцесс ауп иаинтересу. Иахьа даҽакала ауаҩы дҟанаҵоит, аиаша азыҳәаны, ани узхысыз иуҵаз абнаҿы уаанхо, ишԥасҳәари, аԥҽра, аилаԥыххаара, абри уацәшәо абас уҟалоит, ауаҩы иқәра акәхап иҟазҵо. Абас усумҭақәа унрыхәаԥшлак, абни ажәытә анубалак, ҳаи, ухы уаӷаны, ухы уцәымӷны, ухы уцәымӷымхакәанагь узыҟаҵаӡом. Ухы уаӷахароуп аԥхьа, ухы агәаӷ укыроуп. Ухы угәақә алаҟаны, башоуп, усҟан иааҟоуҵаз зегь хәыҷык ишьадахоит, ашьа лалаӡом. Абри аклассикцәа злаҩуаз ашәыгақәа иахьатәи иара ашәыгақәагьы еиԥшӡам. Адгьыл иалхыз, анышә иалхыз ашәыгақәа рыла иҩуан 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа иааркны ахимиала иҟаҵоу ашәыгақәа цәырҵит даара ирацәаны. Уажәы абри кадмиқәа, ультрамаринқәа, абарҭ рыџьбарара, ани анкьатәи уахәаԥшны, ари ухы иаумырхәар, аиаша шәасҳәап абыржәы, иара амузыкаҿы иахьа ароиаль ыҟоуп. Ани аклавесин ароиаль аҭагылазаашьа иамаз амаӡам. Нас ус акәзар, ароиаль аклавишқәа абжак ааҵәахны, анкьа ус иҟан ҳәа абжала ҳахәмарруа ҳалагар, амузыка, иахьатәи музыка шԥаҟало? Убри иаҩызоуп иахьагьы. Насгьы иара аԥшшәы, адунеи убриаҟара аус адырулахьеит. Зны-зынла ус ҳгәы иаанагоит, иахьа иҿыцу ҳәа акымзаракгьы ҳзыҟаҵаӡом. Афаиумаа рпортретқәа 200 шықәса раԥхьа ашәыгала излаҩыз адәаҿы игылоуп иахьа уажәраанӡа ибжьы мсӡац. Амра, ақәа, асы зегь асуеит, аха иҿыхаӡа, иахьа абри ҳа ҳаҵкыс еиҳагьы иџьбароуп ршәыгақәа, иџьоушьаша. Убри аҟынтәи еиқәароу хәыҷык систәым, сеидру, сеиҭаҳәом. Уажәы абри ашәыга аԥшшәы, зегь ауп, аԥшшәоуп ахи аҵыхәеи, аԥшшәы, нас, аҿыханҵа ануҳәо, иароуп ихадароу. Аҵыхәтәаны абраҟа иҟоу, ацәыргақәҵаҿы икнаҳау руак аҵыхәтәанӡа иҟасҵаз абри марттәи амшқәа ирызку. Аиаша азыҳәан, ҳазхысыз аибашьра атема алакьысра даара ицәгьоуп. Нас, ишиашоу, литературак аҳасабала асахьаҭыхраҿы уажәы автомат иркны, атанк дақәтәаны, егьи ус, са исызсыдкылаӡом. Нас, хәыҷык аҟара алахь еиқәра, аҩныҵҟатәи аԥсихологиа хәыҷык узанырԥшуазар, аха рыцҳарас иҟалаз иахьа аҩныҵҟатәи аԥсихологиа иахьа адунеитә сахьаҭыхратә ҟазара зынӡа иазхьамԥшуа иалагеит. Аҩныҵҟатәи аԥсихологиа акәым, иара амаҭәар, ауаҩы асахьаҭыхраҿы дыҟамкәан аҟынӡа, убри аҟынӡа инеит. Амала уи аамҭа уашьҭа иқәӡаауашәа збоит сара. Хәыҷык иҟанаҵашаз ҟанаҵеит, ихаҭәаазар акәхап, убригьы иахыстәызар акәхарын. Уигьы са сгәанала, еиҭа ауаҩы иахь ахынҳәра иаҿуп иара асахьаҭыхратә ҟазара. Дарбанызаалакгьы амиф иҭахуп ишьақәгылараҿы. Ҳара ус, иахьа ус ҳҳәоит, егьуеит, абри Ван Гограа, Сезаннраагьы амиф рзыҟаҵан. Избанда, амиф ицымкәан арҿиаҩы, абри иӡбо дыҟамкәаны ашәышықәсқәа рҟынӡа зынӡа ауаа дрыламҵәар ҟалоит. Убри азын иаԥсоу аҿар, абри ианҿоуп еиҳарак абӷагьы анырҭаху. Ауаҩы данажәлак, илоу зегьы анилӡаалак, уажәшьҭа амиф изууит, егьит ҳәа уажәшьҭа иахра иҭеигалоит акәымзар, иахраҭ, иара ак ҟаиҵартә еиԥш аамҭа имаӡам. Амни иҿоу, баҩхатәра змоу абӷа рыҭатәуп, иагьмаҷӡам, иҟаҵәҟьоуп дара. Даара угәы шьҭызхуа аҿар ыҟоуп. Сыхәҭаахьала абарҭ зегьы аҭагылазаашьа рыманы, рхы аус адырулартә еиԥш, агәкаҳара рымамкәаны аус рхы иадырулалар сҭахуп. Иарбан ҟазазаалакгьы сезонтә усураӡам. Ауаҩы ихи-иԥси адиҵароуп, ну, ихы иагьежьны иара аус адиулароуп. 60 шықәса еиԥҟьарада есҽны зқыцә аус азыруа, ааԥсарак мамзаргьы гәкаҳарак ҟамҵакәа ахәаԥшҩы игәы шьҭызхуа, дзырхәыцуа, иусумҭақәа рҿы илаԥшхырԥаго хаҿсахьақәа аԥызҵо Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Виссарион Ҵәыџьба изеиӷьаҳшьоит агәыцқьареи арҿиаратә гәаҳәареи шьарда аамҭа алшареи. Абас еиԥш иҟан ҳара ԥхынгәымзазы хықәкыла иалҳкааз акультуратә хҭысқәа. Шәҳахәаԥшла, шәаҳзыӡырҩла. Ҳара ҳҿы ишәоуеит ҳмилаҭтә культураҿы иалкаау аԥсуа ҟазара иазҿлымҳау, ауаҩы агәаҳәара изҭо, ганрацәала иаарԥшу ажәабжьқәа. Ҳаимадара ԥкымзааит, абзиараз.